Assalamualaikum mga katropa sa gunanan yata man sa mesa. Di gilalagat o bangir man sa mesa di masag. Kalotay sa gunanan na 5 PM. Bali mga alas 7 kagabi na mapya. Makata ni sa kagabi. Ano? Mapya. Ike. Ini ada di agatan ni. Senang ni. Pengatani ke pecerpi. Karena kami ini itu normal aku siapa. Nagkapaniga ya. Assalamualaikum ya sama ya panggil. Masak. Magpod ini. Magpod ini. Tapon sama ya. Sudah liput. Jadi kau-kauan. Ayam. Yang pengilayan saya dimasak kan. Kau-kauan. Gagabi mo sa mafia. Gagabi ito siya turo pa mo. Assalamualaikum. Di narapon dili ko sira. Di masak. Hindi na may magpo ni gagalibot ng buwan sa Peru. Kanyar. Buwatan. Lumumur. Assalamualaikum mga katropa. Samayan ko pagili ko sa kanong i-cornice. Nya kay damam cornice. So tight sa guna. Apa sa may ilinod ni Kapianin. Taas tama na dagdagan to. Apa sa may panisaki sa may na ba nga pagpo sa kagdibutangin. Kanya sa may tungumuyag. Pagkini na ni. Jiksan. Apa sa maya. Escobar. Apa ini? Ikan. Ini asa kuara kunis. Gaya ruming kalotay. Karena mga katropa sama yan na medyo pandidayam din sa senang bercerap din sa senang ilino jaba ka na imento sa mana na mamanggam puso ani krabo pemudutang bukta mga inshallah na maraki sa kuno ni masuk pagkuha na sa may pangilat ako na pangilat sa may iso kuno ani gagas tayo na sa mesa ko pagkita sa alimento na sa suwi ready sa may arap na state pagkalibutan mo sa mana pagkalibutan mo sa mana na marami sa inshallah nagratan sa crab empty streets but I kept searching for your trace in the dark losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kiss so sweet, my skin I feel so empty inside. Assalamualaikum. Main niya ako yung napantiyan to kagi na magabi. Malis ako na panigutun sa mga pikat. Niya pa yung nag-arang oras mau pero ulir na kasarananda ni sa kataro kataw kastantir kataro kataw teo kataw na kasarananda
Alhamdulillah ka nakari-kari man sa ulo. Piita naman sa mi eh. So, grabo. Pinamita, may ilin or number 1. First. Lagyan ko muna ng chili para mas masarap. Assalamualaikum. Nga pa man sa meso na po sa kagina mga gabiyan to. Palisag ko na ako pang luto. Luto ka. Okay na mga gabi. Ang luto. Pambiligan na. Sa una ko nito, tiransam. Sini. Sa pamisayil din ini. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Sitting lonely in my room again, acting like I'm innocent. Why do I try? Cause now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies. When there's so many things that I keep in my mind, I hang around people I don't even like. If they can be happy and walk with a smile, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. That I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. Cause there will be a time.